mayambu ahan maktida warina chunggi maikidagi ikok non taram nokseri ngasisu aikoina miyamgi damakta puruga lakseri aikoina thajarak warida lupa masugi thambal warigi kunchuba tangka ngasigi tangkaksidana warisina amukari kamdori bahabado mayam punamagna wariyasi punna taminarasi tabidasi lupa masugi thambal warigi kunchuba tangka ngaranga tangka adugi makha chatarukka matam asidani singsang amadi magi mamabu maibduna sathina oliba makhoibu pharaga thamliba khudimsing ase lupa masugi thambal saliba sing asigi laisina loina khangi taibang kumai yauroi asigumba thabakta mateng pangloi haduna kyara khanna khallubani adubu awabada kai hena tasilakpadagi taibang kumai yaudaba yadre makhoigi mateng pangdaba yadre haduna lupa masugi thambal saliba laise mana khali masidagi saklo lama loduna makhoigi mateng pangnaba laki mahang ahan balakpase chingsang khoigi manakta hana lakpanate chingsang bu yokliba magi mapabung amadi magi mamagi manaktamna lupa masugi thamal saliba laise mana laki lakliba saktam ase su mahakse saklo lamda lawraka lakpani asomnadi aso khoigi khullase onthokna sathina awaba habtu tarbani maibuduga aso ga yena khiba kaya ama laikibududagi maibsina su magi haijaba lairon kaya ama sonduna mahi kaya ama thajilaga khullasinai khaiba horbani maruwaina aso gi yum aduga makhoigi lekai gi yum matei desu aki yakhan kaya ama thollabani aso su chingsangi mapuna pirakkiba larik adu paduna mana yamna kanna honai kakthoknaba tawri adubu ngakthoknaba honabada tasengnamak awabagi masakni ngakthokna adum maithiba nangba habadu mikup khara oire aso kari tawni angang aduna leitabane aduga yum masida tamnaba kaya amana pikthaliba magi nupi akiba mana ngakthoknaba honaba matam sida hena waribsida aso matha sarle mataw asumna fattaba maiba asigi mai asina sathina kanba henbadagi aso awaba tare karamna kangani karamna ngakthokani phanglang da kholakpa yumgi mathakta karakpa sathina kirba mong mataw kaya se makhoida phanglabani aso musamuk phawba ngakthokna masu kirabani thangnaba lekai gi yumgi mising imung asida matum tasinaduna makhoi kaptuna koilaw lawnarabani yumgi yana kha atai maning lomda tasena saktam sing ase masen marangun uhullamadagi akiba phanglab saktam sing taseng ubu yawnarabani masidagi makhoi koilaw lawnei imung asida kini kinlone kari matawno ngasigi mataw sibu karino haduna makhoi se koilaw lawnare tanja ase angakpagi masak haibaduni khanghaude ngahaktangi matungdadi nong sudumak leplaitana tarake nong tarakpada nungsi sujarakpadagi magi yumda ngalama maising munakrabani mai mutkibadagi yumsing dilanaba miyoising pangkida kiba henare thawmai chammu hana phaw hai adubu thawmai chamma phaw makhoi kirami karigidamak kiriba mapalomdadi akiba phanglaba mong mataw kaya mathorokpasida maruwaina imungi angangsingni heli pangkapta kappa makhoina kappagi khonjelsing si taraga mapanda leiriba saroising yama langi makhoini yumda kholakpa yumgi mathakta karakpagi makhola si taba matam asida angangsing kana lawi angangsing de natte nupi singsu makhoigi akiba dun lawi magi nupa sing themjillabasu khudimak sing ase ngakthoknaba honabada tasena ware asausu magi nupina achaubu sena konsillaga kari matona tawrisibo akoibu sibda tarabra karino ngachigi numsibu karino haduna manusu kina wa haire asau masapu muhmang kangi ngakthoknabadi yamna kanna honai adubu ngakthokpa ngamdre asom nakal lamadana maibse sathina harauri sathina nungairi mana tawjaba khudimak mai palagani chingsang hariba angang adubuna ada pharga thamkraba ngasidi aigi pamjaba thabak makhai pena ningtamna tahorage habse magi wakhanni nong phana taraklebasu mahakti sangoi macha amik manungda lerega man asiguma thaba ase kanna tawribani yum lekai akoibase saroi kaya amana pik thankre tamnaba masak udabada akiba khunjen sing tahalakpa asiguma kaya asna thallabani adubu lupa masugi thambal chaliba sing asigi laisidi tasena mateng pangi haduna mad laklabani mana laklabase nupa macha pakhang macha amag saktamda mahak lai nong marak asida makhongna tamna achau khoi ki thongan maya tam chalai manak asi saroi kaya ama langlibani saroi kaya ama chairibani nong mamit kanna phai nong asichu
कन्ना तारकपदगी इसिंग असिसु खर मखै चावरबनी अदुबु ngaklibadi hojiki nupa macha pakhang macha amak saktamda chalakliba lai ase mana ising marak aduda makhongna thangna lakpase manakta chairamba saroising uribani makhoina su taibang min habagi wakhalda makhoina kihanna balaknanaba chalakpani saroising yumsilai magi matungna tamatuna paisalai adubu makhoina kihanni khangi haduna hek tawringai tanja sida angakko phangleba mong mato amakhak saroising sin oki kari mong mato nong mamit asina kanna phalakku matam asida ising marak asida khongaduna thangmase ising aduda magi khongna thangkibagi mami makhon kari mata laude mathak sida tawruka chakhibagi mong mato gumna makhoina urame masidagi jalakba pakhang macha ase masi mi nate tongan ma saroi amani habisisu makhoina khalami makhoigi marakta punma saroi sunate masiba karam majibna habigi wakhalamasu makhoi saroi sina khalle asumna makhoi singase atopa fattaba saroi oiba tarbasu manaksida lakko makhai manaksida lerama makhai punna awaba tahallage haduna makhoi saroi ahum marikak yumsilakpani aduga pakhang macha ge saktam lodiba nupa asik mangmaktada makhoi saroi singa leplare makhoina thallaga lepadagi pakhang macha sariba saktam ase tumin lebe magi maithong magi saktam ase saroi singa sin uba ngamde saroi singa sina mabu yankhalai magi maithong unaba adubu maithong asi uge haba supang phangde makhoina yankhalaba khudingi adum wangkhat khirame magi maithong ase uba phangnaba honabada tasena mu ware wangkhat pase asukimati wangkhat kre adubu khara hena kanma thoba saba mathona phaba saba saroi amana magi maithong asi udaba matam asida yankhalaba khudingi wangkhalakku matam asida magi maithong asi uge haduna adum paikhalakku matam asida maithong asidi atiya pakna wangkhat kre uba supang phangdre atiya mathak tamna adum wangna paikhalakudadi saroi ase ngihaktangi matungdadi awasaina phangnaga machapu machak thekpagi mongdono leimai thaka haitare bahangna leimai thakta haitarak pase manakta leramba atei saroi sina uki masidagi makhoi tasena mangae maithong uge habisu phangdaba yenkhalaba khudingi atiya mathak tanu paikhatkiba aduga matung ilba saroi amana asumna chaina pasida makhoi amuksu ngakpada natana akiba su khar phore karamba laina habigi wakhalama makhoi da khale adubu makhoi saroi yami makhoi na ngamuni habigi mongda makhoi na iwang wang khaliba sakta masibu makhoi na maithiba pina phonare adubu arem batare makhoi saroi singna phanakan honaduna pakhang masage saktam loriba lai asibu maithiba pina phonaba se ngamdre makhoi oina chaina khanglaga adum sana paithokirami mafam amadagi mafam amada laptop laga takhirame makhoi tasenamak changbada ware habse khangi masidagi saroi singa sina makhoi bu sanariba maibugi manaktamna chinsilli makhoi gi manaktamna pasingkirami maibugi manak yore aduga makhoi na wakatlare maibudu panakana sanabani panakana honabani adubu handaki saroi singa sina ko chen cheliba koilang langliba kaya asida masu angakpa kari phawi kari laklabano kari tawrabuna habigi wakhalma khalle asumna mana sanadiba sangoi asigi manung tamna pakhang macha ase changsilai aduga maibsigi mangmaktada pakhang macha ge saktam loriba lai ase leplare maibsisu atopa lekai singamadi achaugi yumda magi sarosing thajilaga neiramani mikup asida magi mangmaktada pakhang macha sin lelok matam asidadi masu karino haduna ngaktuni yengi mani yakhuluba matamdasu maithong ase uge haba phangde yakhuluba khudingi wakhalle sangoi asig mathak phagotuna magi mako ase leikrabani maibse tasena makiramni tasen mangalami mana thadokhiba mana sanakiba sarosing nate karambano siba habigi wakhalama mana khale masidagi iwang wang khuluba magi mako ase amuk nem tharaktuna maithongi aseng saktamdi uhondaba makhai maibsibu kihallage mabu wahallage habiki mongda akiba phanglaba tamnabagi mong kaya matore maibsisu magi manakta leramba sarosing mana mateng paksinduna lantheng nahanaba tawi adubu sarosing ase awasaina khangmanatana kari mata ngamdre sarosing asisu nupa macha asig lantheng no habde gadre makoisu kiduna chenare akoibu kanbiu habigi mongda maibsigi matungda oina makoise lutlare maibsi kari tawni mana mai palani mana ngamlani khanjarubani adubu maithibada mataragadore ngihaktangi matungdadi maibsibu pakhang macha sina pullaga thamkre aduga
ꯑꯇꯩ ꯆꯥꯏꯔꯝꯕ ꯁꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯧꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯊꯝꯈꯤ ꯑꯆꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯤꯔꯝꯕ ꯁꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯣꯏꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯔꯝꯕ ꯂꯪꯉꯝꯕ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯣꯠꯂꯝꯕ ꯐꯂꯥꯡꯗ ꯈꯣꯠꯂꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯅꯕ ꯐꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯋꯥ ꯍꯪꯅꯩ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯑꯆꯧꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯀꯤꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯤ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯝꯕ ꯀꯌꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯊꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯕ ꯁꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯣꯏꯔꯒ ꯄꯨꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯔꯕꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯤꯍꯟꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯝꯅꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯟꯗꯅ ꯑꯣꯜꯂꯒꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯟꯗꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯠꯀꯅꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯆꯧꯈꯣꯏ ꯂꯩꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯥꯛꯂꯝꯗꯦ ꯆꯨꯝꯅꯈꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯝꯒꯦ ꯀꯜꯂꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯕꯨꯗꯤ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯅꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯂꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯟꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯟꯗꯃꯨꯛꯅ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯆꯦꯀꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯆꯦꯀꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯀꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯦ ꯁꯔꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯆꯦꯀꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯕ ꯀꯣꯏꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯕ ꯂꯣꯏꯅꯗꯕ ꯂꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯟ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯅꯤꯟ ꯁꯣꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯪꯈꯣꯡꯗ ꯈꯣꯡꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯦꯀꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎ ꯑꯆꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥꯁꯤꯡ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯏ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯕ ꯁꯔꯣꯏ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯤꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯦꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗꯁꯨ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨم ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯕ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯅ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯞꯄꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯉꯥꯛꯂꯝꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯤꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯈꯠꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯪꯏ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯤꯅ ꯅꯣꯛꯄꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯋꯥ ꯍꯪꯉꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯪꯂꯕ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯕ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯤꯗ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯃꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯏꯔꯝꯕ ꯁꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯅ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯜꯂꯦꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯃꯛꯇꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅ ꯊꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯉꯛꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯄꯤꯗꯦ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯑꯣꯠꯂꯒꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯩꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯟꯗꯃꯨꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯔꯕ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯊꯥꯕꯗ ꯃꯥꯁꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯕꯗ ꯋꯥꯔꯦ
ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯀꯣꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯁꯣꯜꯂꯒꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯪꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥꯒ ꯁꯛꯇꯝꯂꯣꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯠꯈꯤ ꯐꯖꯅ ꯅꯩꯈꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯃꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯇꯦ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯊꯤꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯎꯠꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯣꯜꯂꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯤꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯐꯅ ꯍꯩꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯈꯪꯈꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯦꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯕ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯦ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯂꯣꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯇꯩ ꯆꯥꯏꯔꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ ꯁꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯂꯣꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯥꯛꯂꯔꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯤꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯅꯪꯕु ꯃꯍꯩ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯅꯪꯕु ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯟ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤꯅꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯨ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯛꯇ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯛꯆꯥꯅꯕꯅꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯝꯂꯨꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯋꯥꯂꯥꯟ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯋꯥꯂꯥꯟ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯥꯎꯍꯜꯂꯤ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯂꯥꯎ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯏ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯤꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯤꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯤꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯃꯥꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯁꯨ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯤꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯉꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯆꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯈꯟꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯪꯂꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯅꯪꯂꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯃ ꯊꯥꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯌꯨꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯑꯆꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ
wari kaya ama sanabasida makhoi su wari sing se tarari makhoi gi yum khaktara haduna khallubani adubu laikai ase yamna sathina waba otpnai ba kaya ama turmni basida makhoi su yamna ngai pakhum phangdaba wahang kaya ama magi masada hangni karino habam tapum khangre asumna makhoi sing ase wari sa sana pangthok thonrak matam asidadi ngasai gi maiba phattabaduna lai sanamni base makhoi gi soma manglomda yumama lei makhoi gi sangoi adusu ka puna khajinbani mi kya changnadabani madugi manungda kanagumba ama khakna nongalak matamda machiladu meshinbagi mowong dawna wa ngangbang ngamboi ngamdaboi phajillaga leibigi mowongda u tawrga lengmase makhoi chatlamba amani khonjenu taki angana matam basida khonjenu tabada makhoi kirami manungda kainom lere hadun makhoi singa se lekai adugi mising pangkauda kone adudagi lekai gi mising ju pau tabadagi magi makhutta khuchabi chai utub yot payu chalai karino kari lege haduna makhoi se thomjilai asumna thomjillega makhoi mayam se chap manaraga makhoi thona phaba kharana hana changoi ka sangdoi aduga changi tholon ba kanate chumna ka oina leibani manung asida changmadadi yamna sathiba angakpagi mong mato khara makhoi durami makhoi su kanagum ama khakna masabu mata sillaga mana lengba ngamoi ngamdabai tawribasida ahanba changba mani kainoma leire hadu chathore masidagi makhoi khara namu karinu yengsikirinu yengsaduna makhoi puni yelare yelwa matamdadi mai borami mai bisina karamba mai bor haba matam sida mamangda kullisida lakrabani anaba kayam su lengliba mai bani magi masasi ko chillaga thawrina punmagi mongda leiri thawri singdi karimatu ude magi machin men su karimatu ubanate masidagi mayam asina asidi mai bduna trani hadun hainare makhoi mayam changduna mai bise thangdore adubu magi masabu madi lengot pe karimatu ngamdre achau tanja sida masu chale magi nubi si yeng yarore achau ni yeng matamdi adumuk ta sen makhanglare mahakpu punsilaga phajilaga thamli habase achau sumi kup asida walan karimatu ngangde adubu mai bisina aibu kanbiyu aibu thadokpiyu haduna ingit tawrore mana tawdibik kilasi kanamtana khangde achau nadi khangi masidagi achau su karigumba khara khangning karigumba khara yiringbadagi mahangna lona mahi soli badasu magi yumna changkhraga solibani aduga maibse magi masada pullibado mana thadokpa ngambri yenggi haduna mana hone laibuk phabadagi ngamliba asisu achaugi mahi ne ngamba nate lupa machu ki thambal saliba singa sigi laisina mana khudima singa se semlak pasilak pangaktani adumne hek thadokibadagi maibse magi masada lengba ngamle mayam asina maibse wa hangi maibse kari tawni wada lotna bu hone adubu lot kana phana kan honaruba tarbasu lot pati ngamdre karigidama mayamnadi udaba magi manakte yamma nakna lupa masu gi thambal saliba laise adum lepagum sayon ona lakpagum doribase maibsin urare asumna masadu kanjafam leitraba chenpham leitraba maibse kari tawni mahangna aibu ngakpiyu aina phattaba thabak tarure mayamgi mangnaba mayamgi soknaba thabak aina tarure aibu kanbiyu haduna mana khurumjare khunja mayamna wahang si hangi karino haduna hangbu matam sida ngarang numidangi thokiba akiba phangnaba thodok singado aina tokiba ngaktene aina wakhan pikluba aina phattabadagi tawrubani haduna man haidore masidagi sawbade helaba khunja mayam sina mabu taptana phuki mabu kanbiyu haiba kanang hodre mayam sina phuba mayam sina halaga haduna totkibada magse pungloi loibani salak sabani khara man khamdo khara man kalle hatu muti hatkano adubu masina magi paramdi oirabani masa se lengma ngamaroi yare magi mayum tamna mabu thiluse mayam mamangda mabu khongoi nagadabani haduna mayam punna manare mayam mamangda khongoi naduna maibisi puraga chali aduga magi mayum tamna pusili magi mayum anubodu su hek yobaga magi leramba thalma pusai makai punna thugaiki punna sekhaiki amukhana lai sanadanaba amukhana asiba phattaba thabak tawdanaba khunja mya manaraga thaba ase tawkibani asumna achaugi lekai khullasida matungna tamna hannaba matungda ki hannaba kanasu leitre kanasu thoktre asomdana kamdori chekol asiki manung asida numit nini surakle achaugi macha chingsang leiriba achau amadi magi nupi leimusu kaplabani macha chingsang thiba phangdabada amada wa pangang hange adubu ngarang nahan numidang da thokiba thodo aduda
soidnamaki angang ase makoina awaba tahalamnagani habagi wakhal ama amusu khalle numit ninigi matungda maibadugi manak tamna achau laki mahakna maibasibu yamasingni lona lakpani maibasi masa puma leng otpa ngamdana yamna wana khangli matam asida maibasida achau no wa hangi ai cha kadai le ai cha do nahangna lai sanaba nang lai thadilakunu mit mangki bani isa do kadai de le haduna mana hangi maibadu takto haibi yade adu achawna namhang hangma matam asida takthok tabi yadabti haidurei Sekonda achawna sekonda harapasida sekondu kadai duna hadra hangi matam asida sekola dasu punna haidurale masidagi achaw amadi leimasu masagi manak tamna chasi haduna ayuki matamda yamna nganna lakpa tanjani asomdasu kaadug manungdagi chungthok thokte chingchang ikola dugi thabak suriba atay mahajun khosu wakhan yama nungairibani masadu lakpa matamda awaba tararoi maiba mana khoigi sida leibadagi akhoigi awaba faragani haduna makhoi yama nungaijaribani ayuki matamda makhoina dum thongthilai chak chaba matamda dum chak piri thongdasu khajita hangdoi chak adusu achawna lobani aduga achawna chak ku charami maibadugi damakta sumana chak tu ille adubu achaw lei habase sukang khangalamde achaw na ngairibase makhoi mahajol adugi machadu lakpu numitu ngaibani asomdana leima amadi achaw laklibase makhoina sekonda hana changde makhoina hana changlibase chingchagi mapu amadi maboki mayumase achaw na hana na khangmanina makhoida hana changu chaduna matai manaw anima makhoigi mayum tamna chali leima dinga sigi numisin ahanbani achaw di hana mamangda mana khangkiba kariguma khara leibani asumna makhoi changlare aduga makhoi punna warisi karino kamdobuna habadu linarare makhoi warisi ngase gyan tarare asomdana makamdori mahajundagi machano padu ngasida laklare mahangna hek lakpagadi mahajoladun mangonda wari lirare naki awana khudong thiba tagadaba khara lei asomda kam leiribase masida chango maiba ma leibani mangonda nangi awana tagadaba khudong thigadaba singado mangonda kari no hango chalo mahaki manakta hana chalo aduga mabu hana khurubjo machano padu yade karino babungna halisibu hadana hai matam asida mama amadi magi machanupina wari khalirami masidagi yamna ngakna ha adu asumbrane oibi yagadrani haduna mana khalli masidagi mapa amadi mama khoina harakpagi matugina asom ka da leriba maiba mako dugi ka dugi manak tamna hojikti majodigi machanupa se chalai singchang ngai ngasigi numit asini mapalomdagi thongsi thili thongango kaka ai lai haduna toina thongi thili adu hangdorakte hanjin toina koba thong thilako matam masida thongase masa ma thom thangdu saki tanja se numyung matamni mahaksu manung asida thongdo hangdorakpadi changi changu matam asida manaksida kanam delemdre leremdabdigi yamna ngai asum nangalingai tanja asida thongase masa ma thom thon singkirami thongase lon singkibadagi akiba galoina masa puma swai laukre kaka haduna manu ku tithire adubu ka sig manung udre udabadagi mahakse akiba galoina karino torisibo haduna lauge tawi matam masida asom ka chillamada masa puma pusillaga yamna wara leriba maibase manu urami masi ubadadi mahajonjigi pasanu pase khangi khangningai tanja asida magi tungde yama nakna magi nanganda karigum khullamana pabu thari tharakpadagi khangna tungo thologi yengi yerbu matamdadi pisak pikraba angang singchang magi manakta yama nakna leblami mangonda mit khan mun yelami makhoi ni michana ba matam asida mahajondigi machanu pase pangkiri kirami singchangdi magi mama ba otkhiba magi mama na taibangdagi thadokhiba kaya asigi penda baningam dabaduna laman khumlage haduna mamil asi ira chenna makhai mit khan yeli hayeng wari asigi makhang menasi hayeng dilaman khumanuminni mayam arabada dan khumanna amukan khurumjari